Birna, eina ferðin úrslitakeppni að rúla af stað og því Keflavíkur með og talda líklega til afreka. Þetta svona, ég vil ekki segja, bara þægilegur og huggulegur kækur hjá. Jú, ég alls ekki það mútið, þetta þú það þægilegt. Ég sko að haldi þessu áfram bara nokkur ári viðbútt. Já, hann ekki. Hvernig líst þér á þessa úrslitakeppni og ef við byrjum á fyrstu umferðinni? Þeir eru bara mjög vel, ég held að rimmanum milli allan að Keflavíkur og Hauka verði alveg hörku spennandi og bara gaman fyrir áhorfendur að koma og horfa á þetta og þetta verður bara svona bara tóm gleði út í gegn held ég. En gangur mála hjá Keflavík búin að vera þér og ykkur að skapi? Nei, við tókum smá dýfu að myndu lokin en hérna, ég trúi ekki öðrun að liða sig tilbúið að taka dýfu upp á við og klára dæmi. Hvað er hægt að skýra þessa dýfu á einhvern hátt? Nei, ég get ekki sagt það, lendin var ekki alltaf í svengt hjána tíðanbílinu og við tókum hana kannski full seint úr núna og það er sem ég segi það ekkert annað en að rífa sig. Og þið sýnir náttúrulega í lokaumferðinni að þið virðist vera klárar í slagi? Já, við virðum það er alltaf allir klárar í úrslitakeppninni, það ekkert annað í búið henni. Hver er styrk og Keflavík liðs? Vörnir held ég, ef við spilum okkar vörð þá erum alveg hörkni góða, svona sóknin kemur svona bara flæðandi með vörninni, þannig að þú veist, við þurfum bara að spýta lofan í vörninni. Og vörn náttúrulega vinnur meistaratitil? Klárlega. Haukaliði, hvernig svona liggur það fyrir þér? Þær eru mjög öflugar, þær eru með góða skyttur og voru að fá nýjan útlending sem smelt passaðan í liðið og þannig við þurfum bara að vera á tánum ef við ætlum að vinna það sko. Þær eru ekkert að fara að gefa okkur eitt eða neitt og það er alltaf líka allar leið, þannig að þetta verður bara verkur bara það. Maður verður náttúrulega sko þegar þú og þið í hlutamáli að tala svolítið hefðina og sigur viljan sem hefur einkert Keflavík undanfarin ár. Kemur það til að fleyta ykkur yfir þennan þröskuld? Ég sem bæði og held ég, það vilja náttúrulega allir vinna Keflavík, þannig það er stundið kalt að tóknum. En eins og ég segi, við þurfum bara að vera einbættar og klára dæmið, það er ekkert annað að búið frá okkur. Hvað fyrir ekkert að þetta væru kærði í okkur, þessi gamli vani, að þið eru í þessari toppar út ári strá? Nei, já, skitin hafa, það er hræðilegt, eða ekki. Nei, ég vona ekki, ég vona að vera bara einbættar. Finnurðu að það sé pressa deildameistarar líklega til afreka? Það er alltaf pressa Keflavík. Það er alveg sama karfa hvernig spáði deildin, það er alltaf pressa Keflavík. Það er bara fínt, það er bara fínt að vera með pressan á bakið en þá vitum við hvað þurfum að gera. Hvað þarf að fara með þetta í marga leiki? Ég vona að þeir verða bara þrír, en ég ætla ekki að lofa. Og eins og ég segi, Haukar er ekki að fara að gefa greitt eða neitt, þannig þetta getur farið í fimm leiki, þannig það er bara skemmtilegt. Gangi vel. Takk.